Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массо а марша вогӀийла. Массаьрга цӀерачарна, кхузарчарна кхочуш цхьа обращение лаьара суна. Делахь доьналла доцу стаг массарна а бала бу-кх, шен волчарна а, юьртана а, махкана а, къомана а. Саг воцу стаг массарна а эхь ду, шийчарна а, нехачарна а, къомана а, махкана а. Оцу вай дайша и ледара нах. ЦӀера ара бовлуьйтуш ца хилла, юьртара ара бовлуьйтуш ца хилла. Юьртара ара бовлуш шайна цхьа гӀаролой хилла, юьртахь лаьтташ, некъаш ара чу бохучу некъаш тӀе. Цара саца вай, хьайна хьо мича вуьйчу. Сайца кӀагалида я, ший кӀагалида вуьйчу, нехан юьрта лаьтташ, хьо вуьйр вац, хьо юхаверза. Доша девеши кӀанте деваш цхьа вахийта волуш хилла. ХӀунда ца вуьйцура хӀу хилла аьлча, цхьа юьртара ара велла, цхьа яхь тӀедахьа ду ахь вай юьртана. Юхаверза, юхаверзош хилла хьалха. ХӀинца дуккха а бу-кх уьш хьабаьхкина хӀокху айренца лелаш. Да, дукха дерг. Вай донаг. Воспитание ца хилла ду тӀаьхьа шайна. Оцу вай дайша, вай кхиош шайна. Сийр турнини буьйцу шайна. Туртапчий, туртапчий, говран муьршад ала бохуш кхиъна ду вай. И вай хӀинца кхуьуш болу кегийрхой. Оцу телефонаш кхиош бу. iPhone, Samsung, Sony бохуш кхуьуш бу. Оцу кӀирнах Дала вайна доуьйтуш долу кӀирнах и цхьа де билгалдина. Йижарий, хӀара дукхах дерг шуьга ду шуна. ХӀара таханлера де дин дуьйцуш, вай хаза гӀиллакх дуьйцуш, Ӏадат дуьйцуш доккха дой оцу шайн доьзалшка. И телефонаш хьагулйина цаьрга дӀайохуш. И дин дуьйцуш, и Ӏадат дуьйцуш шайна хуучо. И книгаш ю шуна яздина динехь, Ӏадат яхь йолуш шорта. И цхьа книга хьаэца. И цхьа де далийтахьара аша бакъо кӀирнах. КӀиран и цхьа де. Оцу шайн доьзална дин дуьйцуш, вай хаза гӀиллакх дуьйцуш даккхахьара аша бакъо. Маша АллахӀ, и вай йижарий дуккха гӀоли дуьйнах долуш кара бу, оцу цхьаболу дош бу бохуш болчу нахала. ИншаАллахӀ, шуьга хӀуъа деллера я хӀуъа хиллера аьлла ца Ӏаш, шу бакъдара дацара аьлла ца Ӏаш. Шу сайн хьурал Ӏийнал хаза дина, цӀан дина. Муьлхха хагчунна шуна тӀехӀоьттина летта велла дӀавийр ву-кх со, иншаАллахӀ, ийшахь. ХӀун дарий, дацара аьлла хетта а ца хоьттуш. ИншаАллахӀ. Йижарий, цхьа дехар дара-кх сан шуьга, доӀанаш дайша вайн. Хьо берш ма гӀайбат тӀехь Дала шуьга ламанаш тӀе хьалагӀовтий. Я АллахӀ, и шадолу грипп, вирус деллера ахь тхуна, я АллахӀ. И коронавирус деллера ахь тхуна. И вирус мушшийна гӀо тхуна, я АллахӀ, бохуш доӀанаш дайша, бакъала сан дехар дара шуьга, йижарий. Йижарий, бакъала вай доӀа дина а ца дахь. ХӀаьта хӀора шаберш, цхьаберш кадировера кадерш хилла. Вуьш берш цхьаьчке тумсош хилла, дӀабовлуш лаьтта вай. И цхьаъ ютубе паччахь, и важа тикток паччахь, и ши паччахь бен хьакхарна гуш хӀума дац-кх. Дуккха, дуккха, я Рабби, я АллахӀ. Вукхо вийна охьавилла, вари да вийна охьавилла, интернет чу бовлий, цара хӀун боху а хьожий, цара боху и бакъ ду хьуна, цара дина мегаш ду хьуна олий. Со кхеташ вац оха нахах. ТӀаккха со чечен ву, со вайнех ву, олу хӀокхара. И ши цӀе, шайн дайша-наноша шайна тиллина цхьа цӀе, шайн къомо яьккхина цхьа цӀе, и ши цӀе шайн тӀера дӀаяьккхича, и когара ши мачий, и шайн тӀера тӀелхиг бен хӀума а ца юьш, тӀелхиг шу кхуьуш. Дуккха вежарий, йижарий бу-кх балехь, и шайн йижарий, и шайн мехкарий, и уьш маре дӀабала даьжа, меттиг боцуш. ХӀорш берш а оцу интернет паччахьашла дӀабойла. ТӀаккха дац оцу вай йижарий, мехкарий. Оцу нахана луьйш бохуш дац аса, со юьхь-дуьхьал бен цхьанна лийа ца луьй, со артист вац я, блогер вац со я, олу цунах, актёр вац со. Юха боху, со юьхь-дуьхьал бен цхьанна луьйш вац, нагахь санна соьца цхьа лууш, цхьа дийш волчун метте, и беза термине ю ас эшахь. Суна тӀехь луьйш хӀумаш, язъеш хӀумаш ма леладелаш, ас юха боху шуна. Аша дуьйцучун, лелор долчун марвел мечиган санна къинтӀера ваьлла-кх со, юьхь-дуьхьал доцуш аша лелийна долу хӀуманна. Цхьа эладитане уьш, цхьа дуккха бераш ду, ши санна аша мечиг яц, цхьа эладитане мечиг цунна санна къинтӀера ваьлла-кх со шуна. Нагахь санна цхьа хӀума лууш цхьа велахь, бен дӀа а вац суна, и термине ю ас, термин тӀехь веачарна. Цигахь Дала вайга дайтинарг дийр ду вай, реза вац шуна боху ас. Пока цкъа чохь волуш ву со кхин, Дала цхьа къинхетам бина, хьалхе ара ца валийтахь, цхьа диъ шо хан йисана. Но и выход ю вайн тӀехвеанчун. Эцу цхьана сохьтана, и термин цхьана эха сохьтана, цхьа охьавеш скорый тӀехь дӀавахьа со, шух гӀурташ бац. Эцу карнаш ду, шакарш ечу кӀонтӀаш ма долуш. Проверенный хӀума ду шуна иза. ЖӀов тухучу тӀедеӀалча, шайн берш цхьа вежарий хуьлуш. Стаг хила аьлча, дерригаш юьллу, хьо и вуй, со и вуй, хьенех и вуй бохуш, и эладита ший, и дийцар ший, элаш бахарш дуьйлу. Аша бала бина шуна тӀаьхьа а болуш, шу цхьа адамаш ду бохуш, хьабехкан болу йижарий къа дац. Я аша дӀатийсина болу, я баха меттиг йоцуш лелаш болу. Оцу вай йижарий къа дац. Кхин хӀума а ца хилча, церан ойла хӀунда ца йо? Нах йоцуш, юьйлина ца лелаш. Эхь дац и Дела Дала. ТӀаьхьарчу яккхий еха юьхьмаш йолуш, даккхий дахмаш долуш, хаза товш кӀентий бу. Меттан тахана уьш хӀинца вуй иза. Ялсамане а боьлхуш, хьаьжцӀа а боьлхуш, тӀема а бохуш, хьа а бохуш, лелаш малайкаш ю меттан дона уьш тхьа тӀехьаьжча. Жимма тӀе ма хьаькхча, бусалба динах байракх йина, И ши кхо дош ахь Ӏамийна, и деза дешнаш, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар бохуш, и кхо дош ахь Ӏамийна. И кхо дашах байракхина лелаш бу. Хьуна маса ма лайчу дукха моьттуш. Жимма тӀе ма хьехча, ши ког тоьхча, чӀогӀа вистхилча. И шайгара дина, кхин а передача шиъ-кхоъ дина хьуна дӀатӀе а луш. Кхин адамаш доцуш лелаш. Дош ма дац, яхь дац и Дела даа. Иштта цхьана хӀуманна зависимо долу адам, иштта и слабость долу адамаш, чӀогӀа цхьа кху агӀор тӀе хьабехкана, лелаш шорта хилла кхуш. Суна хӀинца чӀогӀа лоцу, суна хацахь сан ладугӀу интернет чу хьийжа йиш ца хилла. И цхьана хӀуманна пайденна боцу, я балхахь некъа а боцу. И цхьа хьалха и палаточный дӀабахана, палаточный хьайна, хьалуш йолу и тушёнкаш а юуш, и кашанаш туш. ХӀинца арена цхьа а бехкана, хьалуш йолу съёмаш де хойшина. Ӏаш бу цхьаберш, дукхах берш, и дукхой. Вала, эхь ма ду шуна, вежарий. И санна болу нах тӀера а бовлийта ца беза. Оцу тӀехь и корта мел бахош хӀума запрет йитина ма ю, запрет ма ю цунна. И цхьа мелла а долу хӀума царна ма гадина, и цхьа больница, ши больница хьа иллан царна. И хи цхьа доза хьа а уьйтича, оцу тӀе ара ца болу, оцу тӀехь беза и нах. Кхузахь вай массеран а сий, яхь, юьхь Ӏажайна. Вай цара нах ойхьаз боьхуш. И шаьш шайна тӀаьхьахӀиттина хьабаьхна болу и зударий дӀа а тийсина. Оцу и цхьа зуда хьаяло цунна, и хьа ма ялийна цӀера ара болуьйту уьш, шиъ-кхоъ шо, марден, марнана хьалха ца даьккхина волу. И нус, цунна гӀиллакхах дерг, гӀуллакхах дерг кӀезиг хаьа. ТӀаккха уьш арена царна хьа а бу, нахала буьллу и видеош, и хӀумаш йохуш, и запись еш, и хӀумаш яздеш. Дош ма дац, валлахӀи дац. Оцу цӀерачаьрга а йидара ас, боху. Ма ихтийша и нах хьа. Цхьа жимма цӀахь совцабай. Я хьа цӀера араваьлча мега ду те, дац те, хьа цӀера араваьлча телхар ву те, вац те, уьш ойла а еш, политикаш арабохуш бу нах цу цӀера. ТӀаккха оцу интернет чу хӀумаш язйичаьрга йидара ас. Хаза, маша АллахӀ, тӀаьхьа товш кӀентий ду шу. Еха юьхьмаш уьш, даккхий дехмаш товш. Хаза кӀентий ду шу. И эрна долу хӀуманаш яздича, шун тӀекхийта тӀедала хӀума дац шуна. Кхана саг юьхь дуьхьал гӀоттана, хьенех хьоле а соьга яздинарг аьлча. Юьхь Ӏаж гӀуьттур ду, корта охьатаӀа болу хӀумаш ма леладе. Ванах, хьенех, хьо вон мила ву? Хьан йийцал хьайн цӀе, хьан ву суна хӀо метте тӀе вуллуш вовшах кхийта аьлча. И сим-карта хетта а ца Ӏаш, и шайн телефон ма хуьйцу аша. И хӀумаш леладеш болу нахах вообще ца кхийта. Шу санна болчарах гӀо, хьаьжкӀе тумсой олий. ХьаьжкӀе тумсош ду шу. Ма хила иштта, ма хила боху. Хьенех ца хьуьйцу цхьа хӀума ду-кх суна хьан тӀе вуллуш вайша вовшах кхийта аьлча. Кхин волуш саг, и саг ма вац. Даиран и дог хӀунда хӀитто, и нехан и церг шуна хьекхуьйту. Ас юха а боху, со цхьанна юьхь дуьхьал бина уьш вац. Суна реза воцург хьан тӀе веача хьайна, хӀун меттехь тирмина йира шуна ас. Уьш ма дац и хӀуманаш лело. Юха цхьа нах бу, шорта герзах боьттана тӀаьхьа лаьтташ, тӀаьхьахӀиттина нах болуш. О, хьо хьан тӀе волу, со хьан тӀе волу, ас къаьхьа тӀе дийр ду, син цӀий йира бохуш тӀамаш ду. Шу интернет куьйраш. И герз дӀадеккхича, и нах дӀабевлча. Дукха нах гина хӀумаш ду уьш. Ва, ваша, къинтӀера вала. Цу хенахь галваьлла со, цу хенахь галваьллера со олу. Цу ле атта дац, хӀума ца дуьйцу, Ӏад Ӏийча атта ма ду. Юха Ичкери болчарна луьй, вукхарна луьй, вукхарна луьй, масийтта отделение, ма ле, цхьанна а ле, ма ле. Шайга далахь, цара деш дерг, ца деш дерг, дийр кхин гӀоли дийр шайга далуш дерг. Шайга далахь, нагахь санна, ле а ца луьйш. И Ичкери гина вайна. И Ичкери йолчу хенахь нах бойуш, лечкъош, леташ къаьхьа де дара олу. И нах бойуш, и нах лечкъош, леташ, и нах цхьаберш белла дӀабевлла, вуьш чу боьхкина. Вуьш хӀинца а даржехь болуш лелаш а бу. ТӀаккха хӀинца и Ичкери юха яха къаьхьа де хир ду бохучаьрга бу, цхьа хӀума хир дац шуна. ХӀинца нах хьалха санна наивна бац, хӀинца нах хьекъале бу. Маша АллахӀ, кху аренца хьабаьхкина. Масийтта мотт хууш, масийтта образование долуш, хьекъал долуш дуккха дешан кегий нах бу вай. Ичкери юха яхахь аьлча, Ичкери йолуш ю Дала мукъалахь. Вай махкахь, вай махкахь а лаьцна. Вай кара а берзина, вай охьаховшахь хир дерг. Галдер дерг, галдер доцург. ХӀун хир ду цунах? Кхо хӀума хийцалур ду. Паспорт хийцалур ду, конституци хийцалур ю, ахча хийцалур ду. Кхин цхьа а хӀума хийцалур дац шуна. Балхахь верг, даржехь верг. Ша ма вара вуьсур ву шуна. Единственное, и зарплата тӀекхийтар ду церан. И конституци хийцалур ю. И киснара паспорт хийцалур ю. И ши корта бу, вутан тӀе дӀа а яьккхина, борз йолуш хаза паспорт хир ду шу киснахь. И хьалха санна, и молла вий веза, важа вий веза, участковый вий веза бохуш, и хӀумаш хир дац шуна, и хӀумаш лелийна нах. И вай и пачхьалкхе галъяларе сатуьйсуш, и пачхьалкхе оцу жӀаьлин бага юха дӀа бага йолла гӀерташ болу нах буй, оцу наха лелийна хӀумаш ду шуна уьш. ХӀинца и хӀуманаш дӀадойла, хӀинца и нах дӀабойла. Дукхахберш, оцу хьан зезо хӀума динарш саг вийна ваьккхина дерш. Оцу нахана дом карор ду вайн, царна цаьргара дийца чӀира карор ду вайн. Обязательно вийна дӀаваккха веш вац ша верг. Иза ваша вийна, бисина доьзал, вешин доьзал, вешин дӀатӀе а бахана нах. Шортта вай оцу бюджете охьадилла ахча хьалур долуш ду шуна вайн компенсировать дийр долуш, компенсация олий цунах, вуо цунах. ТӀаккха оцу нахана дӀатӀе а дахана, оцу метте хьенех, Дела, хьан вийнарг дӀавийна йиш яра, хьан кхуьуш веш, вешин доьзал боцу доьзална. ХӀоккхул ахча делча, и чӀир юьту хӀире а волуш, дӀатӀе бохуш, дӀатӀе бохуш нах хир бу. ТӀаккха оцу вешин гӀуле ду и. Вийна йиш ю цуьнан и дӀавуьйчул, и шен доьзална долуш долу ирицкъ хӀума хьаэцна, шен вешин доьзална ирицкъ хилла дара. И сага, и цхьа виган догӀу цхьана поле тӀе болх вуьгур вай, болх хӀоттуьйтур вай, цхьана трактор тӀе болх хӀотта. Ша хьадоккхуш долу ахча. Оцу Ӏедалан оцу бюджете охьадуьллуш долуш и ахча шена дуьсур долуш. ДӀадерзор ду вай, ша дерг жим-жим дӀадерзор ду вай. Нах, юьртда а вийча, юьртан молла вийча, ша верг вийна дӀаваьккхича. Индейцаш санна лелар ду вай, стрелаш кхуьйсуш, копьёш кхуьйсуш. И хенаш дӀа ма йойла. мича кхача гӀерташ бу. Стаг шен мнение йоцуш, интернет чохь дехьа-сехьа бохучунах теша, иза бен кхин хӀума доцуш дан. Иштта хила ма ца веза стаг, стаг шен мнение йоцуш, шен хӀума доцуш. Шен яьлла хила ма веза стаг. И пачхьалкхе вайна дуккха хӀумаш гина. Ичкери гина, Эмират гина, тӀаккха уьш гина, дуккха гина кхойнаш, короче. ТӀаккха маситтаза тӀемаш гина вайна. Шозза цӀера арадаьхна, Казахстане дӀадахийтина лаьлла вай, хӀинца кхуш хӀо лелаш ду вай. ХӀинца ма вай махкана, вай пачхьалкхан дай хила. Вай паспорт долуш. Вай махкана, вай хӀуманна дай долуш, Ӏийша яц вай, Ӏийса ца мега вай хӀинца ма. Вай ахча долуш. Вай ахча ма долу метте разница Мюнхенехь ду боху вай. 500 тонн бара моьтту цара вахьдиллина ахча. Вай ахча санна хаза ахча, дика ахча дан дац, кхин кхочу ахча дан дац. ХӀинца дуьйна дахь. И даржа долуш ахча долуш, нахе дара ас и ахча. Хьан ийца дӀа ца хьой, хотя бы оцу вай махкахь. И ахча дохка ийца юкъа даккха. И рубль, и хӀума дӀайийр ю шуна хӀинца. И рубль, эцу 200-300 рублей доллар мах хьалабаьлча, примерно, евро мах хьалабаьлча. Юкъа и дӀайоккхуш, цхьанна уьйша дац шуна, Китайбе дӀа уьйца дац, Китай дӀа дийца ду шуна къаста. И вай нахара уьш долу ахча, ну, хаза ахча, хаза качественный ахча ма ду и. И дӀа хьой. И ахча юкъа даккха, хотя бы вай махкахь цкъа. ТӀаккха вай гондахьара махкашкахь. Дагестанехь, кхиболу махкашкахь, Гуьржийн махкахь цигахь. И дӀа ийца долийр ду шуна наха. И рубль цхьанна уьйш дац шуна. Вай мохк, машааллах, хаза мохк бу, цӀена мохк бу, дика мохк бу. Жима бу вай и мохк. Оцу махках страна город аьлла. Хаза. Йоккха зданеш еш. Уггар жимах долу дом, долу йистера селошкахь ца боху аса, городашкахь. Пятиэтажал жима дом доцуш, даккхий домаш дина. Страна город аьлла дӀахӀоттур вай Дала мукъалахь. Аренца дӀай-хьай бахана, дӀай-хьай баьлла вай вежарий, йижарий. Хьан цӀа дуьйла. Шу хьан цӀа даьхкича бесплатно квартираш, домаш ю шуна. Болх бу шуна, шадерг ду шуна. Налог ял ца еза шу. Цхьа хӀума дан ца деза шу, ша берш хьан цӀа берш, хьан цӀа богӀур бу. Массарна хьан гулбелла. ТӀаккха зарплаташ тӀекхийсар ю, иншалла. Пенсеш, пособеш хьалдуьйр ду. И Ичкери, и вай мохк, вай гӀарч аьлла вай мохк, мара къойлан вай, вай хойчу вай махкахь. Ша вег вагӀалур ву цхьадера, Дала мукъалахь, иншалла. Иштта вай цхьа барт хила, цхьа хила хьовса вай. Доган наг веза, ваша ваккха веза, чу вала веза. Кхоьру ду массо а хӀуманна, кхоьру ду, шадерг далур ду вайга. Веза хьан ца веза. Цхьа а веза ца веза. Наоборот, ша вег шен даржехь сов ваккха веза. Зуламхой вуй, зуламхой. Хьоьга хӀара зулам даьлла. Оцу наха хьуна гечдаллалца, хьо зуламхо ву аьлла, сацо веза. Оцу наха цунна гечдийр долуш. Цхьана аха оцу нахана томехь дерг дан ма деза. ХӀара чу ваьлла, я шортта цунна цу нахана рицкъ дӀаделла, илла-билла ца хуьлуш делахь, шайн хӀума кӀалдича цӀа дахьар ду. Боху, цхьаъ хила деза вай. Даржа а даьлла, декъа а даьлла, интернетах цхьа хӀума дина. О, гӀарибе бусалба вац аьлла хийтарг. Ваца суна, суна шарӀ деза, суна шарӀ деза, суна ичкери.